аҿиара азҵаара иазку аконференциа иалахәу зегьы. Иахьа ҳалацәажәоит аԥсуа бызшәа аҿиареи аиқәырхашьеи ирымоу азҵаатәқәа. Аконференциа иалахәу аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара знапы алаку аҵарауаа, еиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аус зуа, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәлартә усзуҩцәа, абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа. Аԥсуа бызшәа, ижәытәӡоу абызшәақәа ишреиуоугьы, иахьатәи ҳаамҭазы ицәырҵуеит уи аҿиаразы изызхәыцтәу, аус зыдулатәу еиуеиԥшым азҵаарақәа. Ашәышықәсақәа ҳаргәылган ҳаазго, егьырҭ амилаҭқәа ҳрыламҩашьо, зегь раԥхьа иргыланы ҳбызшәоуп. Уи ҳмилаҭ ахаҿра, ҳдунеихәаԥшышьа, ҳқьабзқәа, ҳҵасқәа зегьы аанарԥшуеит. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа бызшәа азҵаара ҳажәлар зегьы гәыҵхас ирымоу зҵаароуп. Лассы-лассы ауаажәларратә усбарҭақәа рҿы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аконференциақәа, астолгьежьқәа, ҳбызшәа апроблемақәа иахьрылацәажәо. Уи иаҳнарбоит ҳажәлар иҳараку абызшәатә ҭахрақәа шрымоу. Иахьатәи ҳаилатәарагьы уи арҵабыргуп. Ажәа имоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр Инал Соломон-иԥа Габуа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны анапхгара, асасцәа, арҵаҩцәа, аҵарауаа, иахьа аконференциа иалахәу зегьы. Ҭабуп ҳәа шәасҳәап, иахьа аамҭа ԥшааны ҳара ҳусмҩаԥгатә шәахьалахәу, шәахьазҿлымҳау ҳбызшәа аԥхьа инаргыланы ара, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа. Дара роуп иахьа гәысхыраны изку ари аус, ари аус ԥхьаҟа изгаша ахәыҷбаҳча аԥхьа инаргыланы ашколгьы ауниверситетгьы. Ҳара ҳгәы аганагарала иахьа ҳусмҩаԥгатә алҵшәа иоурц азы иҳадаҳкылароуп арезолиуциа, шәаргьы шәҿаԥхьа шәыдаагалоит, шәгәаанагара ҳаҳап. Иахьа ажәа роуеит еиуеиԥшым аспециалистцәа, аҵарауаа. Уи азы сгәыӷуеит иахьа ари аконференциа баша цәажәара ҳәа иаанхаӡом. Ари иабжьазгаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра иусбарҭа ацхыраарала, аминистрцәа реилазаара ацхыраарала абри аҩыза аус хаҵаркны иҟалоит. Ҳгәы иҭоуп иҳадаҳкылар аконцепциеи апрограммеи, ҩышықәса, 10 шықәса рҟынӡа иҭагӡаны иҟаҵатәу, уаанӡа иҟаҵаз алкаа ҟаҵаны, анализ ҟаҵаны, иҳалшаз, иҳалымшаз ҳәа убри аҩыза аус ҳгәы иҭоуп. Иахьа салацәажәар сҭахуп хышықәса рыҩнуҵҟа аҵара аминистрра зыхьӡаз, алҵшәас иаиуз иааркьаҿны, актәи аамҭазы аҵара асистема аҟны абызшәа аҵараҿы иалукаар апроблемақәа, иаҳҳәап, ашкол хәыҷқәа рҟны иԥсыҽу амотивациа, арҵага шәҟәқәа рҿы иахьатәи аамҭа иақәымшәо апрограмма, аграмматикеи аԥхьареи аиҭагареи аԥыжәара рыҭара, мамзаргьы аԥсуа бызшәа мацара маҭәарк аҳасабала адырҵара. Убарҭ азҵаарақәа рыӡбаразы иабжьаҳгеит иҿыцу аметодикатә цхыраагӡақәа, ашәҟәқәа, ижәдыруеит, уажәы ааскьа иҭыжьит анбан ҿыц ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы, 25 шықәса зхыҵуа, арҵаҩцәа ирбахьеит, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәеи азыҟаҵаратә классқәеи ахархәара амоуп убраҟа. Иҳаҳауеит, ажәа бзиақәа, ахҳәаа бзиақәа ҟарҵеит ҳара ҳспециалистцәагьы, арецензиа ҵаны абас ирызнаҳгеит ҳара ҳарҵаҩцәа. Сгәыӷуеит убри анбан аԥхьатәи шьаҿа бзиахоит ҳәа, авторцәа иамоу Ада Алықьс-иԥҳа Кәарҷелиа, Земфира Цәыџь-иԥҳа, Ирина Қәҭалиаԥҳа роуп. Убас анаҩстәи шьаҿа ҳгәы иҭоуп актәи класс азы анбан ҿыц аԥҵара, иаргьы уажәшьҭа хәыҷык агәаӷьуа амазеиразы. Анкьа иаазгьы анбангьы ҳхы аҳархәо убыс ҳаалоит. Уажәы ҿыц иҭҳажьыз, уигьы жәаҳәарада аԥыжәара амазароуп. Уи адагьы ижәдыруеит, иаԥсуам ашколқәа рзы аурыс бызшәала аҵара ахьырҵо иабжьаҳгеит аҵыԥхи ацыԥхцәеи, иҿыцу ацхыраагӡа ашәҟәқәа, аусуратә тетрадқәа, иҵаҳҵап аԥсуа бызшәа ҳәа. Убра иарбоуп иҿыцу аметодика, сахьала ибеиоуп, ара абжеиҳара ирбахьеит, дырхәоит аҩбатәи класс азы. Иаарласны ахԥатәи класс азгьы иҭыжьхоит, уагьы иацҵахоит аусуратә тетрадқәа, уигьы иаарласны апрезентациа ҟаҳҵоит. Иҵегь еилкааҵаны, хышықәса рыҩныҵҟа ҳзыхьӡаз шьҭа еиқәыршәоуп, убри анбан иацҵахо, еицаҳҵоит аԥхьашьа, ҩышьа, аԥхьаӡашьа, ҳаицаԥхьоит алакәқәа, убри зегьы анбан иацҵахоит. Ада Алексеевнагьы иахьа ажәа лоуеит, уигьы инарҭбааны ишәзеиҭалҳәоит. Иара ицуҵозар, 20 000 цыра иреиҳаны, 2021 шықәса рзы иҭыжьуп аԥсуа бызшәа иазку арҵагатә литература. Убасгьы ҵыԥх есымҭагьы убри аҩыза аус ацҵахоит. Исҳәар сылшоит, егьырҭ аклассқәа рзгьы, аиҳабыратә классқәа рзгьы раԥхьаӡа акәны иҭыжьын аԥсуа бызшәа аҵаразы алитература. Шьҭа алкааҵаны ахыркәшарахь снеиуеит, зегьы ижәдыруеит, збызшәа зцәыӡыз зегь цәыӡуеит ҳәа. Убри есымша ҳазхәыцлап. Иахьа иахьынӡаҳалшо ҳбызшәа ҳхы иаҳархәароуп. Еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы, иаҳҳәап, аҵара аминистр ҳгозар, аусура ҳаналагоз убыс иҳаӡбеит. Иахьынӡазалшо абжеиҳара 90% аԥсшәахь еиҭаҳгеит. Адҵоума, арзаҳалоума, ашәҟәума ҳара иаҳашьҭуа аԥсшәахь еиҭагоуп, аԥсшәа ҳхы иаҳархәоит. Убас егьырҭ аусбарҭақәа рҿы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭоума, аминистрцәа реилазаароума, убрагьы сгәыӷуеит, убригь ус ацҵахоит, убрагьы алҵшәа ииуеит. Избанзар, бызшәа ҳхы иаҳмырхәар, есыҽнытәи аус аҿы, есыҽнытәи аиҿцәажәараҿы аԥсра иаҿуп усгьы, аԥсра азааигәахоит. Убри азы аԥсы ҭаҳҵарц, иҳарҿиарц азы иахьынӡаҳалшо, иарбан шьаҿазаалакгьы ҳбызшәа ҳхы иаҳархәароуп, ԥхьаҟа иаҳгароуп. Ҭабуп даараӡа иахьа имҩахыҵыз, ҭабуп даараӡа исзыӡырҩыз. Бзиара шәымаз еизаз зегьы, ари даараӡа ҳгәы иҵхо азҵаароуп ҳара ҳзы. Ҳбызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ицәырҵит: аполитикатә ҭагылазаашьа, аемиграциатә процессқәа, иаҳхаагаз аибашьрақәа, ақыҭақәа рныжьра, аҿар рхыԥхьаӡара рацәала ақалақьқәа рахь риасра, атуризм аҿиара, зымҽхак ҭбаахаз аглобализациа процессқәа, аинтернет ацәырҵра уҳәа убас иҵегьы. Иара убас иалкаатәуп аҵарауаа иазгәарҭо абызшәақәа амыӡреи аиқәырхареи иацхраауа алшарақәа, уи азы ихадоу факторқәак. Актәи азҵаара адемографиатә зҵаара, ажәлар рхыԥхьаӡара. Аҩбатәи ахатәы бызшәа ицәажәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Анаҩстәи аҳәынҭқарра имҩаԥнаго абызшәатә политика, аԥшьбатәи абызшәа аҳәынҭқарратә статус. Абызшәа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны идырҵара. Ажәларбжьаратәи абызшәақәеи аԥсуа бызшәеи русеицура, амилаҭ хдырра аиҩызара ашьҭыхра. Абарҭ афакторқәа маҷк срыхцәажәаргьы сҭахуп. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны иқәынхо ауаа ҳхыԥхьаӡара еиҳа еиҵоуп егьырҭ амилаҭқәа раасҭа. Ҳәарада, уи ҳбызшәа ианыԥшуеит. Абызшәеи адемографиеи рызҵаарақәа иузеиҟәымҭхо еидҳәалоуп, избан акәзар, абызшәа ԥсеиқәырхагас иамоу уи ала ицәажәо ауаа роуп. Ахатәы бызшәала ицәажәо рхыԥхьаӡара шаҟа еиҳахо аҟара абызшәа алшарақәагьы ӷәӷәахоит. Аҳәынҭқарра имҩаԥнаго абызшәатә политика ҳалацәажәозар, абызшәа арҿиаразы финансла ацхыраара ҟанаҵоит. Аха апрактика ишаҳнарбаз ала, абызшәа арҿиара знапы алаку аилазаарақәа ахьеимадам, иаку аҭҵааратә знеишьа ахьрымам азы иақәнаго алҵшәа амаӡам. Аԥсуа бызшәа иамоуп аҳәынҭқарратә статус. Иарбанзаалак аҳәынҭқарратә бызшәа еизаку системак ала аус ауазароуп, ахархәара амазароуп иахьакәызаалакгьы. Аҭаацәара аҟны, амҩаҿы, аусураҿы, ахәыҷбаҳчаҿы, ашколаҿы, аррамаҵураҿы уҳәа убас, ажәакала, зехьынџьара. Аибаркыра узеиҟәымҭхо ианыҟала ауп абызшәа аҳәынҭқарра астатус ҩаӡара аҟынӡа ианышьақәгыла. Ахәыҷбаҳчеи ашколи ихадоу хәҭақәоуп ахәыҷқәа рхатәы бызшәа дырҵараҿы. Аҵарауаа аӡәыр уи иазгәарҭахьеит абызшәа аҵаразы аҵараиурҭақәа инарыгӡо ароль ҳаракы. Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны аҳәынҭқарратә бызшәа адырҵара мҩаԥысуеит ҩ-хырхарҭак рыла, ишдыру еиԥш. Актәи аԥсуа бызшәа ахатәы бызшәак аҳасабала, аԥсуа бызшәеи алитературеи, аҩбатәи аԥсуа бызшәа аҩбатәи абызшәак аҳасабала адырҵара, уи иаԥсоума ашколқәа рҟны. Астатистика ишаҳәо ала, аԥсуа школқәа 70 ҳамоуп, иаԥсоума ашколқәа 93 рҟынӡа инаӡоит. Ҳашколқәа рҟны аԥсуа бызшәа 11 шықәса шырҵогьы, лҵшәақәа даараӡа ихьысҳауп. Аҵаратә системаҿы аԥсуа бызшәа арҵара хықәкы хадас иамоуп, аԥсҭазаараҿы ахархәара иоуртә еиԥш, иара убасгьы ашкол хәыҷқәа рдоуҳа ааӡаратә усураҟны мыругас аҟаҵара. Аҵаҩы абжьаратә школ даналго, абызшәа идыруазароуп асоциалтә бзазаратә, асоциалтә культуратә хырхарҭақәа рҟны ахархәара илиршартә еиԥш. Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра милаҭ рацәала еилоуп. Урҭ рыбжьара еицәажәагас аурыс бызшәа рхы иадырхәоит. Уи аҩыза аҭагылазаашьа аҟны жәларбжьаратәи абызшәақәа амилаҭ маҷқәа рбызшәақәа иақәыӷәӷәоит, иахәаҽуеит. Абарҭ еиӷарым абызшәақәа рус еицура анышьақәгылам, атәым бызшәа аԥыжәара еснагь иамазаауеит, абызшәа маҷгьы аԥсҭазаара иаԥырхагахоит. Аҵара системаҿы ашкол маҭәарқәа еиҳарак аурыс бызшәала иахысуеит. Аԥсуа бызшәа маҭәарк ҳасабла ирҵоит, ишысҳәаз еиԥш. Аханатә аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи еиҟарам аҭагылазаашьақәа рзаԥҵан. Ҳәарада, арҭ абызшәақәа дуқәа ҳаԥсҭазаара иаҳзалхаӡом, ара ҳаԥсҭазаара ҳало иалоуп. Аха аԥсуа бызшәа апозициақәа рыӷәӷәаразы ҳазнеилароуп гуманитартә хырхарҭала иҟоу амаҭәарқәа аԥсшәахь риагара. Абызшәа аҭагылазаашьа шыуадаҩугьы, иазгәасҭар сҭахуп абызшәа арҿиара иацхраауа иҳамоу иахьатәи афакторқәагьы. Ажәлар ирымоуп иҳараку рбызшәатә ҭахрақәа. Уи иахьатәи абри ҳаизарагьы иарҵабыргуеит. Аԥсны иқәынхо амилаҭқәа рхаҭарнакцәа аҳәынҭқарратә бызшәа аҵара агәаҳәара рымоуп, иазырхиоуп аҵара. Аҵаратә системаҟны аус зуа апедагогикатә усзуҩцәа аԥсуа бызшәеи алитературеи рхырхарҭала иҳаракуп, рбызшәатә ҩаӡара даараӡа ицқьоуп. Угәы шьҭызхша амзызқәа шырацәамгьы, ҿырԥштәыс иааҳгар ҟалоит иахьа Израиль иҟоу аҳәынҭқарратә бызшәа иврит ҿыцла ишышьақәдыргылаз. Рбызшәа ҿыц аҵара напы адыркит арҵаҩцәа рыла. Аҳәынҭқарратә афинанс цхыраа дуӡӡагьы рнаҭон уи абызшәа аиқәырхара, ашьҭыхра азыҳәан. Дара реиԥш абаскқәагьы уеизгьы рбызшәатә проблема қәҿиаралагьы аӡбара иаҿуп, аихьӡара дуқәагьы иахьатәи аамҭазы иаадырԥшуеит. Нас иҟаҵатәузеи аҵаратә системаҟны аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы? Аԥсны аҵараиурҭатә усбарҭақәа милаҭла реикәшара аԥыхтәуп, иԥсахтәуп Аԥсны ашколқәа ҳәа еицырзеиԥшу апрограмма аиқәыршәара, инаӡо аԥсуа школқәа раартра етап-етапла азнеира, иахьатәи абиԥара иашьашәало аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәа, арҵага цхыраагӡақәа реиқәыршәара, арҵагатә ҭыжьымҭақәа зегьы аелектронтә ҵақәа рыцҵаны реиқәыршәара, аҵаҩцәа рдыррақәа рыҩаӡара ииашаны ахә ашьаразы азеиԥш стандартқәа рышьақәыргылара, арҵаҩцәа абызшәа азнагара аметодика ҿыцқәа дырҵара, рквалификациа ашьҭыхразы аиҭазыҟаҵара рахыжьра, убри ихадоу зҵаароуп. Адаптациа зуа атекстқәа, ахәмарратә методика, аинтерактивтә методика ахархәара рузура, аинтернет, убри иаҳа ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ҵакыраҿы аинформациатә каналқәагьы реиҿкаара, аԥсуа бызшәа аҵара зҭаху зегьы рзы аҭагылазаашьа рзаԥҵара, акурсқәа реиҿкаара, аҿарацәа рзы ацентрқәа реиҿкаара. Ҳара дҳааӡароуп, дызмилаҭзаалакгьы, аҳәынҭқарра тәылоугьы ҳасабала иахәыцуа. Аԥсуа бызшәа ахатәы бызшәа мацара акәымкәа, ҳәынҭқарратә бызшәатә иазнеиуа. Иара убас ҳмилаҭ ахаҿра еиқәзырхо аидеологиа ҳамазароуп, уи еилеиҟәымҭхо еидҳәалоуп ара. Ҳара ҳаидеологиа иагәыцәзароуп ҳмилаҭ кодк аԥсуара. Иахьа аԥсуара абзазаратә ааӡара аҟынӡа инагоуп. Аԥсуареи ҳбызшәеи ҳдунеихәаԥшышьа аазырԥшуа иааҳакәыршаны иҟоу, шҳадаҳкыло узырбо ҳфилософиа ауп. Иалагалатәуп ашколқәа рҟны ҳҭоурых, ҳфырхаҵара ӡырӡгәа ацхыраагӡатә литература. Аԥсуа бызшәа аҵара ашколқәа рҟны адагьы анҭыҵгьы ахархәара амазароуп. Ҳамҩадуқәа рҟны иҟоу акыдҩыларақәа ԥсышәала ицәажәозароуп. Амилаҭ интересқәа рыхьчареи аҳәынҭқарратә бызшәа ароль арӷәӷәареи рзы аӡыргаразы аҳәынҭқарратә закон аԥсахрақәа алагалатәуп. Зехьынџьара иааҳакәыршаны иубаратәы ҳаԥсҭазаара иахәҭакны иҟалароуп аҳәынҭқарратә бызшәа. Хыхь ишысҳәаз еиԥш, аҵара асистема иалнаршо даараӡа ирацәоуп ҳхатәы бызшәа аиқәырхареи арҿиареи рзы. Аха егьа ҟаҳҵаргьы, аҭҵаарадырра практикала шьаҭас иахьыҟам абызшәа аҿиара алҵшәақәа ԥсыҽхоит. Иахьазы иҭҵааны иҳамаӡам асистемала, ҳәарада, ус аҭҵаарақәа иҟарҵоит ианалкалантәын, аха урҭ иаҳа ентузиастцәа роуп изҿу. Иҭҵааны иҳамаӡам араион, ақалақь, қыҭа цыԥхьаӡа ирымоу абызшәатә ҭагылазаашьа. Издыруа, ирзымдыруа ихыԥхьаӡара еилкааны иҭҵааӡам. Ари аҩыза азнеишьа иаҳнаҭаӡомызт хьагәаҭарақәа рыҟаҵара алшара. Ихымԥадатәны иаԥҵатәуп абызшәа иамоу алшарақәа реилкаареи ргәаҭареи рзы иҿыцу аилазаара. Уаҟа астатистикатә, аналитикатә, асоциологиатә, асоциолингвистикатә ҭҵаарақәа мҩаԥыргалароуп. Ҳара еилкааны иҳамазароуп еиуеиԥшым аамҭа ахҵәаҳәақәа рзы аԥсуа бызшәа ианыԥшуа апроцессқәа. Убарҭ аҭҵаарақәа шьаҭас иҟаҵаны, абызшәа аҿиара астратегиа шьақәҳаргылароуп. Иааиԥмырҟьаӡакәа агәаҭаратә, аналитикатә усурақәа мҩаԥгалатәуп. Ари аилазаара аҟны аҭҵаара практикатә усураҟны ихадоу ҳасабтәны иҟазароуп. Абызшәатә политика, ишысҳәаз еиԥш, астатистиказы, аналитикатә, асоциологиатә, асоциолингвистикатә материалқәа реизгареи уи аус арыдулареи. Абызшәатә проблемақәа қәҿиарала изыӡбаз абызшәатә политикаҿы ажәларқәа рԥышәа аҭҵаареи ахархәареи, нас иара убасгьы аԥсуа бызшәа арҿиаразы апрограммақәеи аконцепциақәеи ҿыцла аус рыдулара. Аҳәынҭқарратә бызшәа аҭагылазаашьа Аԥсны адагьы анҭыҵгьы ҳдиаспорақәа рҟны аҭҵаара усура еиҿкаатәуп, ацхыраара ахьрыҭатәу аилкааразы. Хылҵшьҭрала иаҳзааигәоу амилаҭқәа рбызшәа аҭагылазаашьа иаҿырԥшны, аԥсуа бызшәа иааннакыло аҭыԥ азы аҭҵааратә усурақәа мҩаԥгазароуп. Абызшәақәа зԥеиԥш ашәарҭа иҭагыламгьы, ирымоуп абас еиԥш иҟоу апрактикатә ҭҵааратә центрқәа, иара убас нас ҳара иаҳзааигәоу аурыс бызшәа ацентрқәа. Уи аилазаара еиднакылоит, ишаҳҳәаз еиԥш, асоциолингвистцәа, аналитикцәа, астатистцәа, алингвистцәа, убас иҟоу аспециалистцәа роуп. Ҳбызшәа ақәцаракра, аиҷаҳара, арҿиара аԥсуаа зегьы иаҳуалԥшьоуп. Ҳәарада, апроблема алацәажәара адагьы ҳаиасроуп аӡбарахь. Збызшәа зцәыӡыз зегьы цәыӡуеит рҳәоит. Ҳрызхәыцлоуп абарҭ ажәақәа. Иҭабуп исзыӡырҩыз. Ажәа лымоуп апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Константин-иԥҳа Кәакәасқьыр. Ҳаҭыр зқәу аконференциа алахәылацәа, сара иахьа сықәгылара хықәкыс иамаӡам апедагогика аинститут иҟанаҵахьоу аихшьала аҳәара. Сара егьа ус акәзаргьы жәақәак, цифрақәак шәасҳәар сҭахуп, апедагогика аинститут 1995 шықәса рзыҳәан еиқәыршәаз апрограмма ашьаҭала аус шауа, инақәыршәаны аус шауа, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан, аха цифрақәак шәасҳәоит, 206 наименование рымҳәо хьӡы, аҵагақәа, аметодикатә цхыраагӡақәа, ианеиҩсан иҵегь аметодика аганахьала асхемақәа, атаблицақәа, абарҭ зегьы-зегьы ааидкыланы, апрограммақәа, астандартқәа 206 ҟанаҵахьеит апедагогика аинститут. Жәаҳәарада, ари ацифрагьы иҳәоит, ари ихьӡара дууп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵаратә системаҿы. Жәаҳәарада, апедагогика аинститут ари аус аҿы алагала амшьҭра ҭбаауп. Жәаҳәарада, зегь раԥхьаӡа иргыланы иҳәатәуп апедагогика аинститут аусзуҩцәа иахьа ишрымоу аԥышәа ду амилаҭтә ҵаратә система аҵага методикатә литература аиқәыршәара азҵаараҿы. Аха убри аамҭазы ихымԥадатәны иҟаҵатәуп азгәаҭарақәа, ҳазҭагылоу аамҭазы абызшәа аҭагылазаашьа инамаданы. Иҳамоуп азҵаара, иҳазцәырҵуеит азҵаара, изеиԥшрои нас аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа иахьа? Иалшама аҳәынҭқарратә программа ҳақәныҟәаны имҩаԥгоу ҳаусура, хыхь исҳәаз ацифра 206 ҳәа, ҳаусура ашкол аҿы абызшәа аҭагылазаашьа аиӷьтәра? Ишԥаҟоу иахьа имҩаԥгаз аԥсахрақәа, иҟарҵама абызшәа аганахьала атрансформациа? Зегьы ижәдыруеит абра еснагьтәи ҳаиԥыларақәа рҿы, аконференциақәа рҿы, афорумқәа рҿы еснагь иқәгылоуп азҵаара. Ашколқәа рҿы ҳхы иаҳархәо аԥсуа литература арҵагақәа рыхьанҭара апроблема. Нас ишԥаҟоу иахьатәи ҳақәҿиара, Аԥсны аҳәынҭқарра 30 шықәса иарласны иазгәаҳҭоит, ишԥаҟоу, изеиԥшроу ҳақәҿиарақәа аҭаацәеи арҵаҩцәеи ахәыҷқәа рҟынтәи иҳадыргало арҵага шәҟәы ахьанҭароуп ҳәа ҳнеины ҳаҟазар, иҳамоума аихьӡара? Еидаҳкылар, уаанӡа иҳамаз ҳаналагоз апрограмма аиқәыршәара ҳаналагоз иҳамаз ҳҭагылазаашьеи иахьатәии. Жәаҳәарада, ирацәоуп иҿыцны иҟаҵоу, ахыԥхьаӡарагьы аҳәоит, ауаҩцәагьы ҳамоуп, аха абызшәа аҭагылазаашьа иахьаҳтәыла. Аԥсны аҳәынҭқарра ашкол иалгоу аушьҭымҭацәа ахы, иахьа абыржәы насынтәагьы ԥшӡала аушьҭымҭацәа ҳамоуп, ахы иақәиҭны аҳәынҭқарратә бызшәала, аԥсышәала ицәажәома? Нас, иарбан уадаҩра иҳамоу ҳара абри азҵаараҿы? Иабанӡаиашоу еснагь иҳаҳауа ацәажәара, арҵага шәҟәқәа хьанҭоуп, иуадаҩуп, ирыԥсышьҭоуп, адаптациа рзутәуп ҳәа. Ҳабананаго абри амҩа? Арҵага шәҟәқәа рырԥсыҽра, алитературатә бызшәа адаптациа зура. Издыруада адаптациа ахьынӡазутәу? Иабанӡанаҳго алитературатә бызшәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳхатәрақәа, ҳаклассикцәа, ҳарҵага шәҟәқәа ирну рбызшәа адаптациа зура? Шәара шәазхәыц Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гәыгәуа рҩымҭақәа рлитературатә бызшәа адаптациа зура. Сыздырам. Уи сара схатә гәаанагара сымоуп, аха нас иаарту зҵаароуп зегьы ҳзыҳәан. Ари амҩа ҳақәланы ҳцар, арахь аԥсуа бызшәа иҳәынҭқарратә бызшәоуп, конституциала ихьчоуп. Ари амҩа, адаптациа мҩала ҳақәланы ҳцар, иабанӡанаҳго ҳцәажәаратә культура? Жәаҳәарада, арҵага шәҟәқәа ирызкны иҟоу ацәажәарақәа, акритика аганахьала, ииашоу, иақәнаганы иҟоу ацәажәарақәа, жәаҳәарада, ҳагьырзыԥшуп, иагьҳадаҳкылоит, ҳара ҳхаҭақәа, аинститут аусзуҩцәа рхаҭа анкетақәа ҟарҵоит, аимадарақәа ҳамазарц азыҳәан, ашықәс ҩныҵҟа аус здыруло арҵага шәҟәқәа, ашықәс акәым, 5 шықәсала, 10 шықәсала аус здыруло арҵагақәа ргәаанагарақәа ҳара ҳхаҭақәа абас жәа-жәала анкетақәа еиқәыршәаны ираҳҭеит, аха ҳарҵаҩцәа анеизаҳго, убрагьы цәаҳәа ҟаԥшьны ицо ҳцәажәара арҵага шәҟәқәа ихьанҭоуп, ирԥсыҽтәуп, ирԥсыҽтәу ажәагьы иаанаго сыздырӡом, иаша шәҭахызар, аха ҳәоукәаҿы ахәыҷы ашкол аҿы инеиз, хәажәак рыла ишьақәгылоу ҳәоукәаҿы ԥшьажәак изымдыруазар, уажәшьҭа аԥсыҽра ус шԥаҟоу, аԥсыҽра ус шԥаҟоу, иабанӡаҳарԥсыҽуеи? Агәаанагара сымоуп, ҳааины ҳахьыҟоу аамҭа иҵаулоу анализ азыҟаҵаны ахәшьара аҭахуп ҳәа. Анализ ӷәӷәа ахәшьара ицхыраагӡа духоит, иаҳа инарҭбааны ирҵаулон аԥхьаҟа имҩаԥгатәу, иалырҵәатәу аусура еилкаара азыҳәан. Ихымԥадатәны иаарԥштәуп иарбану иаҳԥырхагоу, ҳусура ҳшеиҿкаауоума, ҳаусуратә леишәа, абызшәа аганахьала иҳамоу акультура леишәа аума? Абарҭ зегьы-зегьы ахәшьара рыҭатәуп, ҳацәыԥхамшьо. Ҳаины ҳахьыҟоу аҭыԥ иҳамоу аҭагылазаашьа абызшәа аԥсыҽра, жәаҳәарада, ҳаргәамҵуеит, ҳазегь ҳалацәажәоит, иахьатәи ҳконференциагьы уи шьақәнархоит. Аха убри аамҭа азыҳәан исоуит сара, убри абызшәа азыҳәангьы иара ателехәаԥшроума, аноума, ароума, алацәажәарақәа, иара сара схаҭа сԥышәоуп исҳәо. Исцәырҵит убризы агәҩара, иара абарҭ аԥсихологцәагьы ирҳәоит, абри иҳамоу аҭагылазаашьа егьа ҳаргәамҵуазаргьы, жәаҳәарада ҳгәы иаҳнархьуеит. Аха это, урысшәала уҳәозар, становится привычным состоянием, комфортхеит. Абри алацәажәара комфортхеит. Ҳазегьы убризы шәарак ҳамоуп, абри аҳәаа ԥҽны иҭыҵны иаҳзымдыруа аҽа ҭагылазаашьак аҿы анеира, дискомфортное состояние рымҳәо, абри алацәажәара, абри ала ҳхацәыргара, абри ала ҳаемоциақәа аҳәара, абри ала абри зны-зынла абри аполитикатә еиҿагылара ахьалагьы абри ҳашьцылазшәа збоит, убри азыҳәан иҟоу аҭагылазаашьа алацәажәара мацара иаҳа иаҳгәаԥхоит, иаҳа икомфортуп, иаҳзымдыруа, иаҳзыкомфортым, иахьыхьанҭоу аусура еиҿкаара аасҭа. Сара сгәаанагарала ара уажәы апедагогика институт аԥхьан сара схаҭа избоит аҭакԥхықәра, иаҳԥырхагақәа реиуоуп, иҳамоуп аҿагылара. Абри ишьақәгылаз ашьцыларақәа, ҳусура аганахьала, ишьақәгылаз аинерциа, ажәытә иҳамаз ақәҿиарақәа иаҳмырҿыцыз, иаҳҳәап, ҳара ҳанцәажәогьы иаҳҳәоит, ажәытәан ахәыҷқәа аԥсуа литература рҵагоума, ҳара иаҳҵон, рҳәеит арҵаҩцәа. Шәара ишәҵон, шәара шәаамҭаан ирҵон, аха иахьатәи ахәыҷы изимҵо, иҵаӡом. Ус акәзар, ҳаҟәымҵӡакәан убри ҳҳәалома? Аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩцәа Асҭанда ԥҳаи Лиуба Цәеиԥҳаи. Аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа асоциолингвисттә ҭҵаарақәа рылҵшәақәа рыла. Ҳазҭагылоу ашәышықәсазы адунеи ажәларқәа зегьы рҿы ицәырҵуа азҵаара хадақәа ируакуп абызшәақәа рҭагылазаашьа. Адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобализациатә процессқәа ирыхҟьаны, зхыԥхьаӡара маҷу абызшәақәа ашәарҭара иҭагылоит. Абызшәа аныӡуа адунеи дак алыԥсаауеит, избан акәзар, уи иацыԥсуеит жәларык рҭоурых, рмилаҭтә культура, рдунеихәаԥшышьа. Хнырҳәышьа змамкәа ииаӡааз абызшәа маҷқәа ирныԥшуаз абеиара, ирымаз алшарақәа, дара згәылаӡуа абызшәа дуқәа ирызцәыргаӡом, иагьырзышьҭыхӡом. Иаҳҳәар ҳалшоит, абызшәа маҷқәа рыԥсра иахҟьаны адунеи цивилизациақәа ӷархоит ҳәа. Абызшәа ԥсуеит абиԥарақәа рыбжьара ахархәара анацәыӡлак, иара ала ицәажәо аӡәгьы данаанымхалак. Хымԥада, абызшәа алахьынҵа знапы иаку ауаа роуп. Урҭ рыхшара рзы иалырхыр рылшоит еиҳа ихәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡо зымчхара дуу даҽа бызшәак, ахҟьаԥҟьақәа рыхшыҩ азымышьҭӡакәа. Еиҵагылоу абиԥараҿы роуп изнубаало абызшәа аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Абиԥарақәа амилаҭ культура рылааӡараҿы, адырра ҿыцқәа рызнагараҿы ихадароу аҭыԥ ааннакылоит аҵара-ааӡаратә система. Абызшәа маҷқәа реиқәырхареи урҭ рырҿиареи рзы уи алшарақәа рацәоуп. Збызшәа ашәарҭара иҭагылоу ажәларқәа ирыцхраауа акы акәны иҟоуп, ахәыҷбаҳчақәа инадыркны иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынӡа рбызшәала аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа анырзаԥҵоу. Уи ихадароу хыҵхырҭоуп аҳәынҭқарра абызшәа аганахьала имҩаԥнаго аусқәа зегьы рҿы. Аха уи аҩыза алшара зегьы ирымаӡам. Егьырҭ ажәлар маҷқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, аԥсуаа аԥсышәала аҵара рҵартә еиԥш алшара рымоуп. Ара иҟоуп аԥсуа хәыҷбаҳчақәа, ашколқәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Аха даҽа зҵаароуп уа аҵара зҵо рхатәы бызшәа ахьынӡардыруа, уи рхы иахьынӡадырхәо. Аԥсуа бызшәеи аԥсуа хәыҷқәеи ирыбжьоу аимадара ацклаԥшразы, қәрала 10 шықәса ирҭымсыц ахәыҷқәа рбызшәа аҩаӡара аилкааразы, 2017 шықәса раахыс ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи алархәны аԥсуа школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы имҩаԥган асоциолингвисттә ҭҵаарақәа. 10 шықәсанӡа ахәыҷқәа рхатәы бызшәала аҵара рҵартә еиԥш алшара рымоуп. Ус шакәугьы, зхатәы бызшәа здыруа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара игәышьҭыхго акы акәны иҟам, уи дырҵабыргуеит ҳаҭҵаара алҵшәақәа. Абызшәа аҭагылазаашьа аҭҵааразы ҳарҭааит Аԥсны ахи аҵыхәеи аԥсуа хәыҷбаҳчақәа зегьы, ақалақьқәа рҿы аԥсуа школқәа, аԥсуа секторқәа ахьыҟоу ашколқәагьы, иара убас ақыҭа школқәа 23. Ҳазааҭгылап ихадароу ҳазҵаара: ахәыҷқәа абызшәа ахьынӡардыруа. Ақалақь аҿы инхо ахәыҷқәа аԥсшәа ахьынӡардыруа иааидкыланы. Аԥсышәала ихәыцуеит, ицәажәоит 41%. Ибзианы еилыркаауеит, аха ацәажәара рцәыуадаҩуп, 38%. Маҷк еилыркаауеит, изцәажәаӡом, 17%. Зынӡа ирзеилкааӡом, 4%. Ақыҭаҟынтәи иаауа ахәыҷқәа аԥсшәа ахьынӡардыруа иааидкыланы. Аԥсышәала ихәыцуеит, ицәажәоит, 73%, ибзианы еилыркаауеит, аха ацәажәара рцәыуадаҩуп, 22%, маҷк еилыркаауеит, изцәажәаӡом, 4%-к, ирыздырӡом, 1%-к. Ахәыҷбаҳча ааӡаҩцәа излаҳарҳәаз ала, ахәыҷқәа аԥсшәа здыруагьы имарианы аурысшәахь ииасуеит. Дара-дара злеицәажәогьы еиҳарак аурыс бызшәалоуп. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа алагарҭатә классқәа рҟны. Иаҳзааиуеит ахәыҷқәа актәи акласс ахь. Абызшәа зынӡаск иззымдыруа. Ҩыџьа класск аҿы, егьи акласс аҿы ҩыџьа, аҽаџьара ԥшьҩык ыҟазар, уаҳа аԥсшәа здыруа ыҟаӡам. Уажә сара сҿы дыҟоуп Ломиа. Ломиа лабду дышәҟәыҩҩуп. Геннади Ланиа-иԥа ԥсышәала дцәажәоит. Ҽаӡәы Тҟәарчалтәи ланду длааӡон азыҳәан аԥсшәа лдыруеит. Исылшои сара? Акымзаракы, анбан сырҵоит, анбан иаԥхьоит, ажәақәа жәба ҿыцны иаҳҵозар, убри ажәа иаҵанакуа расҳәоит, уа иқәгылоуп ақәыӷәӷәара, ақәыӷәӷәарала ажәа даԥхьоит. Нас ицоит атекст. Атекст ахәыҷы дзаԥхьаӡом, ииашам, анбанқәа шидыруагьы, избан акәзар, уа иҟаӡам ақәыӷәӷәара. Ахәыҷы бызшәа изымдыруазар, ажәа иашаны излеиҳәои? Уи улымҳа ҵнахуеит, иаԥсуам ажәа, иаԥсуам ашьҭыбжь ануаҳалак. Абри аҩыза ҳамоуп. Аклассқәа, абри Владислав Григорьевич ихаан, актәи ашкол аҿы аус анаҳуаз, уеизгьы-уеизгьы аԥсшәа ззымдыруа рыкласс аашәырты ҳәан адҵа ҟаиҵеит. Убысҟан исыдырҵеит, иаабымгар ада ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа, са сзалырхыз сыздыруам, ма аусура ааныжь, ма акласс га рҳәеит. Акласс згеит, салагеит аусура, аха акласс ануга, хыԥхьаӡарагьы ыҟазароуп, аус рыдулартә еиԥш. Насгьы иумазароуп аметодикатә цхыраагӡа. Исымаз акымзарак сымамызт, салагеит. Абар, абри ашәҟәы шәахәаԥш. Џьота Тапаӷәа ишьақәиргылаз ашәҟәы акәын. Ахәыҷы аҭак идыруазаргьы, ихьӡу шԥаизымдыруеи, ихьӡу идыруеит. Аха азҵаара издырӡом. Иухьӡи ҳәа ахәыҷы саниазҵаалак, исҳәаз ажәа изеилкааӡом, аҳәоу иаҵанакуа изеилкааӡом. Ахәыҷы ацәажәара аниҵо даныхәыҷу. Нас иациҵоит, иациҵоит. Абри даныхәыҷыз ииҵаз ажәақәа ибзианы идыруазар, нас ишьақәирӷәӷәоит, иазирҳауеит, ижәарҭбаахоит. Сара ашәҟәы исырҭаз абызшәа здыруа ишәҟәоуп. Ашәҟәы аашьҭыхны аԥсуа бызшәа здыруа иеиԥш сиацәажәоит. Ара анбан иануп аҽы, ала, сеидру, аҩнатә ԥстәқәа ракәзаргьы, убриҵәҟьа хыхь иақәыҩӡам аҩнатә ԥстәқәа шракәу атема. Егьи аҩны маҭәа акәзар, уигьы хыхь иақәыҩӡам. Иара убри ахьӡгьы убра ҵаҟа иаҵаҩызар, ан лоума, аб иоума, дызусҭзаалакгьы, ашкол ахь дцаанӡагьы убри ихы иархәан ахәыҷы жәақәак иирҵоит. Уигьы ыҟаӡам. Нас ахәыҷы иигәырӷьо иаҳҳәап анбан ашәҟәы. Ашықәс нҵәоит, ни, ми шеицәеилаго. Избан изеицәеилаго? Ан лсахьа ануп, ҳара иаҳҳәоит мама. Даргьы ирҳәоит мама. Мама лсахьа аниба, ахәыҷы м ауп ихаҿы иааиуа, ассоциациа ҳәа ами, асахьа иақәнаго. Насгьы дара анбанқәа ааигәаны иҟоуп. Ахәыҷы ажәа анизымдыруа, абызшәа здыруа данаԥхьо, ажәа абжа даннеилак, изакәу идыруеит, дымԥхьаргьы шьҭа ихаҭа иҳәоит. Ҳара ҳҿы ажәа издырӡом, даԥхьоит нбан-нбанла иҵакы изеилкааӡом, избан акәзар, абызшәа издырӡом. Абри аҩыза агәаҟра ҳамоуп, иаҳҳәап, актәи акласс аҿы ианааи. Ахәыҷқәагьы реилыхра, бызшәа здыруа, иззымдыруа ҳәа ҳалаган ԥаса зынгьы. Усҟан ахәыҷқәа маҷхоит. Класск акәхоит иааҳартуа, уигьы 15-ҩык иреиҳахаӡом. Сара сгәы иаанагоит, ахәыҷы дахьыҟазаалакгьы, аҭаацәагьы ҳазрықәгәыӷуам, аӡәгьы ҳазиқәгәыӷуам, ҳара аҳәынҭқарра арҵаҩцәа, ҳазегьы ҳамч еилаҵаны, аметодистцәа ишьақәҳаргылароуп ахәыҷы абызшәа ирҵара. Ирҵатәуп. Сара исызҳәаӡом, аҭаацәа ирҭахӡам ахәыҷы аԥсышәала ацәажәара. Ах, слымҳа хҵәандаз, схәыҷы аԥсшәа иҳәо, иҳәоит, даԥсуа хаҵоуп, Аԥсны рзыҳәа деибашьит, ишԥеиҭахым абызшәа иирҵар. Аха абас иҟалеит иахьатәи ҳаамҭа, аинформациа злароуа аурыс бызшәоуп, аԥсышәала издыруа ахәыҷбаҳчаҿы инеиуагь дыҟоуп. Иааикәыршан зегьы урысшәала ицәажәоит, ахәыҷы игәы иаанагоит, иара иаҵахаз хәыҷуп, изысҳәари ҳәа иан дылҿагылоит. Иҟаҳҵари, иҟаҳҵари, иаҳку ҳашәҟәқәа рыла ҳцалароуп. Уи абызшәа днарҵаӡом. Аҭаацәагьы ираҳҳәоит, ахәыҷқәа ашкол аҿы абызшәа дырҵара ҳара хәҭыс иҳамаӡам, ҳара алитература бызшәала иацҵаны ирцәажәароуп. Абри анбан ахаҭа анырҵалак нахыс, Аԥсшәа дырҵарахьы ҳаиасып ҳәа убыс агәаанагара сымоуп. Аԥхьашьа иҵеит, уажәшьҭа ҳалагап. Абри ашәҟәы ала салагоит сара, уара, ҳцеит, нас аибадырра, сара исыхьӡуп, уара иухьӡуп. Уажәтәи аҭагылазаашьа злаҟаз ала, апандемиа рҳәама, ачымазара ҳҳәама, абыржә исымоу акласс ари аус, ари ала аус зымуӡеит. Уа ҳаиуа анбанқәа онлаинла иаҳҵон. Убригь ҳшаҿыз уажәы ахԥатәи акласс аҿы ҳааит, сара срацәажәоит. Уара иухьӡуи? Уара иухьӡуп, Адамыр. Абас аҭак сеиҳәоит, ахԥатәи акласс аҿы дааихьеит. Ицәажәароуп. Апрезидент ԥсышәала дықәгылеит, аминистр ԥсышәала дықәгылеит ҳәа изаҳауа, еилызкаауа ахәыҷы даныҟамла, дызҳарцәажәои апрезидент иззымдыруа ахәыҷқәа еизганы? Ҳхарагь ыҟоуп, абар аматематика ԥсышәала иҳамоуп. Аурыс ҳкыр, рабочая тетрадь ҳәа иҟоуп. Уи абра аурысшәала иануп, ишәымкын ҳәа нарҳәоит, избан акәзар, уа иану аҿырԥштәқәа аурыс-аԥсуа амаӡам, ахәыҷы дхәыцроуп, ирацәаны ус иуроуп. Абри 19 шықәса азыҳәа иҭыҵит, 10 шықәса рзы иҭыҵит. 10 шықәса, ари знык ианик, ацифра ананиҵа нахыс, егьи ахәыҷы изкӡом. Аҳасаб даԥхьан аҩра аҭахӡам, иаразнак ианиҵеит аҭак, аҿырԥштәқәа уа иануп, иаразнак ианиҵеит аҭак, уи ҳамаӡам. Иҭҳажьит анцәа иџьшьаны, даараӡа ибзиоу ҳазну адунеи ҳәа ашәҟәы, иҭабуп уи аџьабаа дызбалаз, аха ашәҟәы ианугьы бзиоуп, ахаҭагьы бзиоуп, аха ахәыҷқәа ирзышьҭкааӡом абра иану зегьы урок иҭагӡаны. Темак ҩ-сааҭк аҭатәуп. Убра иану убыс атемақәа аԥсуара рыланааӡоит, аԥсуа инхароума, иқьабз, иҟазшьа зегьы-зегьы иланааӡоит. Сара еиҳагьы исҭахуп убри бзиаӡаны ирҵарц, ибзианы еилыркаарц. Аха убригьы иахәаԥштәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьирахьҟа даараӡа иаҳҭахуп, даараӡа азаҟыҵаратә классқәа. Шәара иҭкааны рызегьы акапанны аҟаҵара шәалагон, акы ацәмыӡындаз, акы аԥырхагамхандаз ҳәа. Убри ала дунеи ахаан аԥсуа школгьы ҳзаԥсаӡом. Сара уаанӡа исыԥхьаӡахьан, аха хықәкыла абри садлаттәааны игәасҭеит. Ҳара иаԥаҳҵароуп аԥсуа бызшәала, са исыԥхьаӡаз 500 ирзынаԥшуан, ара иҟоу 442 шәҟәы аԥсышәала еиқәыршәаны иҭыжьны афизикоума рызегьы. Ҳара атерминологиа ҳамаӡам, излаҭҳажьуеи? Арҭ рызегьы етап-етапла азхәыцра амоуп. Абра иану, ара ирыԥхьаӡаз аԥара маҷуп. 39 миллиард аԥара аҭаххуан, акы инаркны 11-тәи акласс, 12-тәи акласс аҿынӡа аҟаҵара 39 миллиард аҭаххуан. Ахшыҩ уи уаанӡа иҟоугьы аизгара уаҟа ҳамам. Абас аус дуӡӡақәа ҳаԥхьа иҟоуп. Аха иҟоуп азнеира мариақәа. Ибжьаратәу инженерк соуп сара, аҵара аганахь сыҟаӡам. Ӷацәаныррала исымоу са сызшәасҳәоит, сгәаанагара иҟоу шәасҳәоит. Арҵаҩы ииҭаху арҵага шәҟәоуп. Ҳара арҵага шәҟәқәа еиқәҳаршәароуп. Ашкол аҿы изхысуа сара излаздыруа 18 хкы ауп иҟоу амаҭәарқәа. 17 роума, 20-гьы ыҟазаап. Абарҭ амаҭәарцыԥхьаӡа, классцыԥхьаӡа иатәу ашәҟәқәа ҳҭахуп. Арҵага шәҟәқәа. Егьырҭ зегьы арҵаҩы дазыҟаҵазароуп убас имаҭәар ахеиҿихуа идыратәы. Уи ауниверситет ҳамоуп. Ауниверситет иҭалаз актәи акурс инаркны далгаанӡа амни апредмет аиҿыхра ирҵатәуп. Педагогика ҳамазар, апедагогика убра ирҵатәуп. Апедагог ҳара амагә шәҟәы дҭаҳцалеит, арҵаҩцәа рыҩнаҭа сааӡеит. Издыруеит акәамаҵама иамоу ус са имҩаԥысымгазаргьы, хыркы бызшәала акәымкәа, избеит, исаҳаит, исоуп. Арҵаҩы дызлагылоу ахәыҷқәа иара идырра риҭаратәы амҩа иара алхра илшоит, ипредмет аиҿыхырҭақәа идыруазар, амаҭәар удыруазар, азнеишьагьы уԥшаауеит. Ирӷәӷәатәуп, арҵаҩцәа рмаҭәар адырра рӷәӷәатәуп. Уи азы ауниверситет аҿы уажәнатә азыҟаҵара ҳалагароуп. Апрезидент иҿаԥхьа иқәҳаргылеит азҵаара, уара уусԥҟала сынтәа иалагалатәу аԥышәаратә школқәа хԥа ма ԥшьба рҿы ахәбатәи акласс аԥсышәала алагара. Иҟоуп арҵага шәҟәқәа еиқәыршәаны инаганы, уи уа аҭыжьраҿы иҭырмыжьит, нас алаԥшхгара абызшәадырыҩцәа рҿынтә саацәыкәчоуп, абызшәадырыҩ иахигароуп илаԥш абри инаганы. Убри ҟаҵазу иҟаҵамзу сыздыруам, аха ара Кәыкәсбер ҳәа дықәгылан данцәажәоз, аҭоурых ҟаҵоуп лҳәеит. Усоума? Аматематикагьы сара схы иадсҵоит, игәаӷьны ишәзыҟаҵар, аминистр. Аҟәатәи аинтернат, ахәбатәи акласс аԥсышәала сынтәа аматематика рҵаратәы са схахьы изгуан, аурокқәа иаҭахзар сара хәыда-ԥсада имҩаԥызгон. Иаҭахзар лара дыҟазаап, мамзар даҽа ҩба роума, хԥа роума Аҟәатәи ашколқәа иҟоу рҿы аматематика рызҭо аԥсуа бызшәа здыруа, аматематика здыруа. Абыржә иаанхаз аамҭақәа рыла арҵаҩцәа са иазыҟасҵо аматематикаҿы. Иудыруеит, министр саушоуп, иудыруеит, цәаблакәк хәыҷык ҟасҵеит сара, хәыҷык арҵага шәҟәы. Уа иагу рацәазаргьы, аманҭарҵаҩцәа ихадырҭәаауан. Абызшәа зынӡа изымдыркәа дааиргьы ашкол аҿы, ашкол инарҵароуп абызшәа ҷҷа ашкол даналго, абас еиҿаҳкаароуп ҳашколқәа. Ажәа имоуп Аршба Русҭам, Аҟәатәи аофис ЮНИСЕФ аҵарадырра аспециалист, атема: абызшәа маҷқәа реиқәырхара, рырҿиареи жәларбжьаратә азнеишьа. Спасибо большое. Я сегодня, на самом деле, хотел бы немного поговорить о международном опыте развития и сохранения и развития разных языков. Уже отмечалось о том, что есть позитивный опыт, который мы можем наблюдать в Уэльсе, в стране басков. Есть разные подходы, которые использовались в разных странах, в разных системах образования. И в них я, наверное, сегодня сгруппирую, две такие группы сделаю, позитивный и не совсем удачный опыт. Из позитивного опыта можно отметить, естественно, пример Эстонии, Уэльса, страны басков. Если мы посмотрим, страна басков очень интересна и совпадает во многом с тем, какая у нас ситуация, потому что там ввиду большого количества политических, исторических процессов была такая ситуация, когда язык не имел возможности полноценно развиваться, был режим Франко, и только после падения этого режима была возможность начать полноценно развивать язык. И мы можем увидеть, что в 90-м году только 18% населения говорило на баскском языке. Сегодня, когда мы находимся в 2023 году, более 40% населения говорит спокойно на баскском языке и, более того, учится в системе образования тоже на баскском языке. Если мы посмотрим на пример Уэльса, Уэльс — это часть Великобритании, у них язык валлийский. Валлийский — это язык, который не является романским языком, он находится в отдельной группе языков, довольно-таки сложный, очень длинные слова получаются. И ввиду того, что экономическое развитие Уэльса было во многом связано с Великобританией, это привело к тому, что большое количество людей переехало в свое время в Уэльс, и там случилась такая ситуация, когда родители не давали возможности своим детям учить валлийский язык, говорить на валлийском языке, они хотели, чтобы дети говорили на английском. И сегодня мы, в 91 году они оказались в такой ситуации, когда у них лишь 8% населения имело возможность говорить на уэльском языке. Это сложный, как я уже говорил, язык. Но после этого начинаются определенные процессы, где была попытка перевернуть этот процесс. И сегодня 22% населения говорит, учится на валлийском языке. Это при этом страна басков и Уэльс очень интересны, потому что они тоже находятся в такой среде, как и абхазский сегодня находится. Мы можем говорить о развитии абхазского языка, но при этом, наверное, мы должны тоже принимать тот факт, что мы находимся в такой мультиязычной среде, и сегодня, ввиду определенного количества процессов экономических, социальных, мы не можем в сторону оставить и говорить только о развитии абхазского языка, не задумываясь о том, что нам дают другие другие языки, в частности русский, знание английского и других языков, когда мы говорим о каком-то конкурентоспособном рынке. И вторая группа языков, вторая группа примеров, о которых я хотел поговорить, это пример Ирландии. Ирландия тоже страна, которая прошла очень долгий процесс становления как государства, и у них оказалась такая ситуация, когда, опять же, большая часть населения говорила на английском языке. Ирландский язык, это вообще Gaelic, он называется, язык тоже к кельтским языкам относится, довольно-таки сложный, и большее количество людей выбирало английский для того, чтобы полноценно развиваться. И тоже в начале 90-х годов они столкнулись с ситуацией, когда совсем практически не осталось людей, говорящих на этом языке. Были определённые деревни в Ирландии, которые говорили на ирландском языке. И они привлекли большое количество экспертов, создали систему, и они на законодательном уровне закрепили изучение языка, у них везде, на всех этапах присутствовал язык, дети в школах учились на языке. И мы сегодня, после 30 лет, оказались в такой ситуации, когда там практически никто не говорит, опять же, на этом языке. И, к сожалению, на мой взгляд, как бы не было обидно это признавать, но мы тоже в Абхазии идём подобным путём, когда у нас на законодательном уровне на всех этапах язык прописан, у нас существует законодательная база, которая защищает и призывает к использованию языка, но по факту у нас ситуация отличается и во многом схожа, когда мы номинально используем язык, мы говорим на нём, когда мы за какими-то застольями, за какими-то различными мероприятиями, на формальных каких-то мероприятиях, но при этом это не является языком общения общества. И это, наверное, самое главное различие, которое было в Уэльсе, в стране басков и в Ирландии, потому что ирландский опыт был признан официально неэффективным опытом, и они сейчас пытаются найти другие пути, которым можно подойти к развитию языка. И если мы немного посмотрим на уровень системный, мы говорили много о системе образования, но, наверное, мы тоже должны принимать и тот факт, что школа сама не сможет развить полноценный язык, потому что даже если в школе будет на всех этапах присутствовать абхазский язык или любой другой язык, но при этом не будет среды окружающей, которая даст возможность развиваться, то люди не будут использовать язык, они его будут учить только для того, чтобы получить оценку. И вот в Уэльсе и в стране басков они на законодательном уровне, они, естественно, закрепили статусы языков, но при этом они дали довольно такой позитивный импульс для развития языка. Они создали механизмы, когда ты, если можешь вести делопроизводство на валлийском языке или на языке басков, к твоей зарплате добавляется 20%. У людей получилась прямая связь и понимание того, что изучение этого языка даёт мне возможность получить какую-то выгоду. Мы, наверное, очень, это немного больно признавать, но мы очень часто говорим о языке так, очень сакрально и очень эмоционально об этом говорим, и иногда мы забываем о том, что не все, наверное, воспринимают язык как элемент самоидентичности, многие смотрят на него как ресурс, потому что у нас сегодня огромное количество людей, школьников, которые, заканчивая школу, свободно говорят на английском языке, сегодня на турецком хорошо говорят, на русском замечательно говорят, но при этом, закончив 11 лет школы, мы очень мало количество людей получаем, говорящих свободно на абхазском языке. И здесь тоже надо вот этот элемент учитывать и задумываться, что даёт вообще знание абхазского языка сегодня, какую это даёт пользу человеку, который будет говорить на абхазском языке, в трудоустройстве, в получении какой-то должности или других моментов. Поэтому у многих, и это на самом деле, наверное, очень важный элемент, когда мы задумываемся о том, что у нас общество многоязычное, много языков различных присутствует, и для того, чтобы мы дали возможность, потому что, когда я говорю «мы», это, следовательно, люди, говорящие на абхазском языке, и должны задуматься о том, как дать возможность остальным, не знающим язык, полноценно его выучить. И вот в стране басков они провели, много сегодня тоже говорилось о важности исследований, потому что, как бы нам больно не было, мы должны, наверное, провести исследования, которые покажут не самые лучшие результаты. Мы видим определённые результаты того, что исследования показывают, что знание языка на самом деле не такое, как нам хотелось бы. И я понимаю, что это очень сложный процесс эмоциональный, но без принятия реальности мы, наверное, не сможем разработать реальную систему, которая дала бы возможность развиваться. Потому что, когда мы говорим о школах, школа — это один из структур и элементов системы образования, и очень важный, и огромную работу, вы все сами знаете, как сложно и как много работы проводится. задумываться, но при этом мы должны параллельно задумываться о том, какую работу с родителями проводить, потому что очень много родителей отправляют своих детей в русские школы, потому что они говорят, если мы, вот я, допустим, сам из Гудауты, моя семья в своё время приняла решение, что они отправят нас в русскую школу, в русский сектор, потому что они сказали, что зато будут все остальные знания, но при этом как бы абхазский мы потом догоним. Сегодня я понимаю, как это было неправильно, но в тот момент они реально осознавали свои возможности и таким образом к этому подошли. Может быть, тоже сегодня надо задумываться о том, как с родителями работать. В частности, в Уэльсе есть огромный пакет помощи молодому родителю. Когда ребёнок рождается, при выписке из роддома вам дают огромный набор, который содержит информацию на языке, которая даёт возможность помочь раннему развитию. Очень много родителей вкладывают большие ресурсы и деньги для того, чтобы их дети учили иностранные языки, потому что они задумываются о том, что это будет полезно и хорошо. Что мы можем сделать сегодня для того, чтобы абхазский тоже оказался в той среде, где мы понимаем, что знание абхазского языка даёт пользу, потому что мы можем и дальше производить большое количество литературы, большое количество материала, который будет, к сожалению, находиться на полках, и люди не будут его использовать, потому что мы много знаем о том, что литература, учебники литературы очень сложны для детей, когда они их изучают в средней школе. Но это тоже результат того, что мы немного оторванно подходим к языку, к проблематике изучения языка. И, наверное, сегодня тоже надо, помимо популярных мер, создания материалов, литературы, об интернете мы говорим, сегодня технологии дают огромное количество возможностей, потому что они очень децентрализованы, то есть любой человек может быть тем, кто создаёт какой-то ресурс. И мы тоже, если будем их грамотно использовать, мы тоже могли бы дать возможность и импульс развитию абхазского языка, потому что сегодня, к сожалению, не только на абхазском, но и на русском, и на других языках дети мало читают. Они в основном сидят в интернете, смотрят эти обзоры. И если у нас будут ресурсы, которые будут предоставлять ту же самую информацию на абхазском языке, дети тоже пойдут и начнут этим пользоваться и использовать. И, наверное, нам тоже надо задуматься о том, какую, вот показывают результаты, что очень много исследований показывают результаты, что ребёнок, начиная с языка, который он знает лучше всего, может выучить два-три языка спокойно в системе образования. Я вот только что мы говорили о том, что в абхазских школах, в абхазских секторах оказывается такая ситуация, что когда два ребёнка из 30 только говорят на абхазском языке, и получается, что мы искусственно вынуждены или тормозить, или же как бы систему образования и покрытие того материала, который существует, или же мы не можем эту всю информацию покрыть. Может быть, была бы лучше, вот, Ада Алексеевна, вы тоже говорили о том, что, наверное, современный подход — это отойти от языкового разделения школ, когда каждая школа будет просто общеобразовательной школой, и внутри каждой школы будут сектора, которые будут формироваться по тому, какой язык ребёнок лучше всего знает. Если мы будем говорить о языке не как родной язык, а мы будем говорить о языке как механизм, с которого ребёнок начинает изучение даже родного языка. Потому что вот в стране басков у них тоже была такая ситуация, когда для большего числа населения они говорили баскский язык родной, но при этом по факту они на нём не говорили. Они ввели такое понятие, как первый язык, язык, который ребёнок первым делом знает, а потом они уже добавляют туда баскский язык. И сегодня, через 30 лет, у них оказалась ситуация, когда поменялось. У них теперь первый язык — это баскский, а испанский уже непосредственно идёт вторым. Я понимаю, что это эмоционально сложная вещь, которую нужно сделать, которую принимать сложно, но при этом мы должны тоже задумываться о том, какие долгосрочные планы будут существовать. И, наверное, очень интересный момент, который был в Уэльсе и во всех странах, которые позитивные результаты показывают в развитии малых языков, он связан с тем, что школам и учителям даётся больше возможности самостоятельно использовать методологии, которые они хотят, использовать ресурсы, которые они хотят. Есть государственные стандарты, ребёнок заканчивает первый класс, должен знать это, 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 и на языке он должен знать. И, следовательно, учитель уже самостоятельно выбирает любые меры, которые он хочет для того, чтобы донести эту информацию. И параллельно задокументировать. У нас, к сожалению, сложилось так, и ввиду ряда объективных причин, что очень мало исследований и ресурсов на абхазском языке, которые существуют, которые полноценно используются, современные. И, наверное, было бы очень эффективно привлечь учителей, педагогический состав, которые могли бы свой огромный опыт задокументировать и уже делиться им со своими коллегами и наработки определённые разрабатывать, потому что во многих странах, где была подобная проблема, они пытались это решить таким же опытом и путём. Параллельно нам тоже надо задуматься стратегически о том, что вообще значит знание абхазского языка, что это даёт. Страна басков в своё время поняла, что они не смогут конкурировать с Испанией, и поэтому они вынуждены были сделать, если ты говоришь на баскском языке, ты, получается, баск. У нас сегодня мы, что даёт знание абхазского языка, какие у нас долгосрочные перспективы в строении, вот, Адресина, вы отмечали социолингвистику, потому что мы очень часто говорим о языке в разрыве, это лингвистически мы говорим, но при этом нужны социальные и экономические аспекты, которые мы должны тоже учитывать. Что даёт знание языка? Это сложная тема, которую, наверное, у меня нет ответа на этот вопрос, но нам нужно вести определённую дискуссию и задумываться стратегически, какую роль абхазский язык будет играть в формировании единого абхазского общества, которое будет включать всех людей, которые живут в Абхазии. Потому что то, что у нас часто мы с такой ситуацией сталкиваемся, когда не носители абхазского языка выбирают русский язык и учат русский язык, и хорошо говорят на этом языке. Потом они попадают в систему образования на русском языке, и, следовательно, после окончания устраиваются на работу. И таким образом получается, что, извините, пространство для русского языка увеличивается, потому что использование, практическое применение русского языка становится больше. Если же мы дадим с самого начала возможность полноценного изучения абхазского языка, он будет иметь ресурсы и будет доступен людям, я уверен, что в ближайшем будущем люди могут начать на нём говорить. Здесь не только методология, здесь и подходы, и системные подходы того, как это будет происходить. И, наверное, тоже стратегически думать о том, может быть, привлечь нашу диаспору. У них большая проблематика с кириллицей, поэтому, может быть, параллельно создать. Есть очень много примеров в Сербии, в Боснии и Герцеговине, где два параллельных существуют алфавита. В Казахстане недавно такую же методологию начали делать. То есть, как бы, смотря на мировой опыт, надо брать лучшие примеры, но при этом нету ни одного примера, который похож на Абхазию, есть элементы, которые схожи, и поэтому никто за нас, наверное, ничего не сделает, что будет эффективно. Мы должны самостоятельно, смотря на мировой опыт, на ошибки, которые были сделаны, создать систему развития языка, извините. Абри аҵыхәтәантәи ишәыдышәкылаз даара исгәаԥхеит. Уаанӡатәи ҳцәажәара зегьы гәыкашьган. Избанда, угәы каужьыртә ҳаҟоуп. Аԥсуаа аԥсуа бызшәа мап ацәаҳкит. Сара агәра гаҵәҟьаны сыҟоуп, ахара зду шәара шәакәӡам. Аха акызаҵәык ишәасҳәо, арҵаҩцәа, ашкол адиректорцәа шәганахьала. Шәара шәазхәыц, сара ԥшьышықәса қырҭшәа сдырҵон. Иахьагьы абыржә сҩагыланы, қырҭшәала ажәеинраала саԥхьар сылшон. Ақырҭшәа сара аҭара сиит, ҳааигәара џьаргьы иҟаӡам. Аҭаратәи ашкол иснарҵаз, ақыҭа рыцҳа усҟантәи аамҭа, даара акырӡа еицәан иахьатәи аамҭа ҳшыҟоу ала. Аха ишзлаҟалеи, ишԥаҟалеи, иахьатәи ҳара ҳашкол иааӡо ахәыҷқәа рхатәы бызшәа рыздырӡом. Сара гәыбӷан шәысҭарц азы акәӡам изысҳәо, азҵаара ӷәӷәаны иқәгыларц азоуп изысҳәо. Ҳара мап зцәаҳкуа иахьа абызшәа, адунеи ақәлоу абызшәа, адунеи аҟан узлаҽхәо бызшәа ыҟазар, аԥсуа бызшәоуп. Кавказаа ҳбызшәақәа роуп. Ҳара убри аҭыԥан иҳарӡуа абызшәа. Убри аҟынтә сара еиҭах исҳәо, шәара ишәхароуп абра итәоу ҳәа акәӡам исҳәо. Изхараҵәҟьоу амзыза еилкааны иахьа ҳамцәажәаӡеит. Иаҳҳәақәеит ажәақәак. Амзызҵәҟьа зыхҟьаз ҳара ҳанхоит атәым дгьыл аҟны. Ҭоурыхла ҳара иаҳтәуп, бызшәала итәымхахьеит. Ҳара ҳрыланхоит аурыс бызшәа зҳәо ауаа. Даара имаҷуп иахьа аԥсшәа зҳәо аԥсуаа рхаҭақәа. Убри аҟынтә убырҭ зегьы-зегьы иҟарҵеит убри аҩыза аҭагылазаашьа, ҳхәыҷқәа иаҳҭахӡам ҳәа аҳәара иалагеит. Ҳхәыҷқәа рымацара роума, ранацәеи рабацәеи аҳәара иалагеит, аԥсшәа ҳҭахӡам ҳәа. Аԥсшәа ҳҭахӡам анырҳәалак ахәыҷқәа арҵаҩцәа акгьы рылшаӡом. Уи башоуп ахара идҵара арҵаҩы ахәыҷы иҭахымзар абызшәа аҵара. Ахәыҷы иҭаххартә абызшәа аҟаҵара зуалу аҳәынҭқарроуп. Иҳамоума ҳара уи аҩыза аҳәынҭқарра? Ҳара ҳҳәынҭқарра зызхәыцуа, аԥхьаӡа абри ауп зегьы иреиҳау ҳәа зҵаара иқәыргыланы иҳамоу арбану? Хатәы амал аҟаҵара. Сара амал ҟасҵар, уа бзиахеит ҳәа ҳаилатәоуп. Аҳәынҭқарра ахы инаркны аҵыхәанӡа аус адзуло ачынуаа зегьы иахьа. Усҵәҟьа иҟамзар ҟалап, аха уахьрыхәаԥшуа изызхәыцуа амал ироуп. Убри аҟынтә ус ҳхәыцуанаҵы, амалқәа иреиҳау ҳбызшәа, ҳкультура шакәу ҳахнымҳәыр, иааҟаҳҵо зегь сара стәала ибашахоит. Аԥсуа школ мацарала аԥсуа бызшәа аиқәырхара ауӡом. Сара излаздыруа ала, арыцхәқәа сзымдыруазар ҟалоит, 8000-ҩык аԥсуа школ иҭоуп. Убырҭгьы реиҳа иҭоуп ақалақьтәи ашколқәа рҟны. Ақалақьтәи ашколқәа иахьа аԥсшәа дырҵаны иоурышьҭуа даара имаҷуп. Уи ақьаад аҟны иҟазар ҟалап, аха ус аҟны. Нас 3000-ҩык, 4000-ҩык ауаа аԥсшәа дырҵаны, 200, 40, 300 000 ауаа ахьынхо, абри еиҭагашьас иамои? Иамаӡам. Убри аҟынтә, абра, абри ишәыдышәкылаз аҟынтә сара уа салашәырхәыр ҳәа ақәсыргылаӡом, аха убраҵәҟьа даара ӷәӷәала азхәыцыр ҭахуп. Аизара ду аҟны уи узазхәыцӡом. Иарбан форма ареформа ҟаҳҵозар, ашкол ареформа? Ианбыкәу ианалагатәу? Ахәыҷы абызшәа иҵара уалагароуп, аԥсуаа уи рдыруан. Ан лымгәаҭа данҭоу. Ҳара аашықәса анихыҵлак, аԥсшәа ирҵара ҳалагон. Дышәхьеит. Иара иахьатәи асмартфонқәа дрылахәмаруеит, даҽа бызшәак ала идикылаӡом ҳбызшәа. Убырҭ зегьы уи шәара иалацәажәаӡом ҳәа сгәы иаанагоит, иахьалацәажәатәу уброуп. Убраҵәҟьа убри азхәыцны, аԥышәақәа адунеи аҟны иҟоу сара иҳазҳәазгьы дыҟоуп, аха дара урҭ иҳарымҳәаргьы, ҳара ҳтәқәагьы ԥҭҩык здыруа ыҟоуп, аԥышәақәа зегьы еилкааны аԥсуа школ ареформа ҟаҵатәуп. Аха сара еиҭах исҳәахуеит, Аԥсны аҳәынҭқарра анахамҵгыла, ахаҵгыла ҳәа анысҳәо, ауалфахә ишәырҭо ахьмаҷу мацара акәӡам. Ашкол ахарџь аҵарадыррахь инарышьҭуа акәӡам сара сызҿу. Сара убас азҵаара ақәсыргылоит, егьырҭ аминистрцәа аԥсуа бызшәа иахаҵгылар рыхәҭаӡами? Аԥсны ахадацәа ақыҭақәеи ақалақьқәеи рҟны иҟоу аԥсуа бызшәа иахаҵгылар рыхәҭаӡами? Урҭ иагьалацәажәаӡом. Урысшәалоуп ишцәажәо. Аԥсны ахада иҟын ааигәа абри азҵаара азыҳәан ҳаҟан. Абас иасҳәеит, анаџьалбеит, абри телехәаԥшрала шәара ачынуаа шәеицәажәара урысшәала изышәҭоу шәмеицәажәан сымҳәаӡеит, ишәмышьҭын сҳәеит. Убри аҟынтә сара сгәанала, аҳәынҭқарра ааҳәыроуп аԥсуа бызшәа аганахьала. Ачынуаа ирдыруазароуп уаҳа ԥсыхәа шҳамам. Убри убыс ҳзыҟаҵар, ҳчынуаа ҳзырхынҳәыр, ҳашьцәа, Ҭырқәтәыла инхо 100 000-ҩык, 200 000-ҩык, ҳара иқәҳаргылоуп азҵаара, абри ашәышықәса анынҵәо, 500 000-ҩык аԥсуаа Аԥсны инхо иҟаҳҵоит ҳәа. Уи аҭыԥан ҳара иахьа иаҳзықәгылоу 50 шықәса рышьҭахь аԥсуа бызшәа ыӡуеит ҳәа. Ма аԥсуа бызшәа ыӡуеит, мамзаргьы аԥсуаа 500 000-ҩык еиҵаҳааӡоит Аԥсны. Абри иқәзыргыло аполитикоуп, ҳара ҳполитик. Убри иаԥырхагоу, иарбан жәлазаалакгьы имоу, сара сгәанала, уи Аԥсны даӷоуп, Аԥсны даԥырхагоуп. Аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәа аҟынӡа астатус аиура акагьы аанагаӡом, ҳажәлар рбызшәа иахьырҭаху, насгьы ишырҭаху рхы ирзамырхәозар, уи ала имхәыцуазар, идмырҿиозар, аԥсуа бызшәа аҭаацәа ирбызшәаны иҟамлозар. Агәыӷра ҳамоуп, иахьатәи ҳаиқәшәара алҵшәа аиуп ҳәа. Иахьатәи ҳаилатәараҟны ишьҭаҳхыз азҵаарақәа алҵшәа аиуразы ҳаҭыр зқәу аконференциа алахәылацәа ишәыдаагалоит арезолиуциа апроект. Актәи. Иаԥҵазааит аусуратә гәыԥ аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара аконцепциеи апрограммеи ашьақәыргыларазы Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаараҿы. Аҩбатәи. Аусура гәыԥ русура актәи аетап аҟны иазырхиазааит аамҭа кьаҿ иҭагӡоу 2023, 2025 шықәсқәа апрограмма апроект. Ахԥатәи. Иарбазааит аамҭа кьаҿтәи апрограмма апроект аҟны ихымԥадатәиу ауснагӡатәқәа абызшәа аҿиара азҵаарақәа рынагӡаразы. Аԥшьбатәи. 2023 шықәса нанҳәамза анҵәамҭазы еиқәыршәоу апроект алацәажәара. Ахәбатәи. Иазырхиазааит 2023 шықәса анҵәамҭазы абызшәа аҿиара аконцепциа. Афбатәи, иаԥҵазааит хәышықәсатәи, жәашықәсатәи аусугатә программақәа 2023, 2033 шықәсқәа абызшәа аҿиаразы. Агәыӷра ҳамоуп иахьатәи ҳаиқәшәара алҵшәа аиуп ҳәа. Иҭабуп аконференциа зхалазырхәыз зегьы. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.